Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Natureza sei la nega ema ne'ebé hadomi nia. Ida-ne'e mak símbolu liafuan ne'ebé taka iha fatin ekoturizmu Mangrove Sabuli Metinaro, ne'ebé subar segredu úniku ho beleza naturál ne'ebé ema barak seidauk deskobre. Welcome to the Mangrove Sabuli. Sai hanesan fatin ekoturizmu ida ne'ebé ke subar an hela iha sidade Dili, ho nia segredu úniku ba nia dezeñu i no mós nia beleza biodiversidade ne'ebé mak iha fatin refere. Daudaun ne'e mangrove sai hanesan interesante tebes ba iha turista lokál sira i no mós turista internasionál. I fatin refere, mangrove ekoturizmu Sabuli lokaliza iha suku Sabuli, iha hela munisípiu Dili nia laran. Husi fatin refere, ha'u sei hatudu ba iha Amores GMN, iha atividade tolu, something to see, to do, no to buy. Imi hotu kuriozu, mai ita bá akompaña hamutuk. Follow me! Fatin ekoturizmu Mangrove Sabuli lokaliza iha aldeia Behauk, suku Sabuli, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. Suku Sabuli fahe ba aldeia haat, hanesan aldeia Behauk, Akadeiru Laran, Behokir no aldeia Sabuli. Tuir istória ne'ebé haktuir husi autoridade lokál, naran Sabuli mai husi dalen Mambae, ne'ebé foti husi ahi ida ho naran Sabuli, ne'ebé moris barak iha rai ne'ebá. Hahú kedas husi tempu avó ho bizavó, fatin ne'e dezde uluk fuik no la iha movimentu. Se atu hatete de'it katak Sabuli durante, bele, durante portugés nia tempu, memang iha parte suku Sabuli ne'e fuik tebetebes, tanba uluk la iha movimentu barak liu. I Indonézia mós hanesan, i iha fali ukun an maka foin komesa iha ona hanoin husi NGO, husi parseiru internasionál sira, UNDP, hamutuk ho NGO Verde, ne'ebé mai suporta ami husi suku, hanoin halo, primeiru ami halo uluk kuda ai-parapa. Komesa halo viveiru kuda ai-parapa. I iha fali faze segundu, hanoin ona halo ona dalan tama mai tasi laran. Atu nune'e bele ema bele halo vizita mai haree katak furak Sabuli ne'e. Ida-ne'e mak ami hanoin hanesan ne'e. Sabuli ne'e, atu hatete katak Sabuli ne'e, uluk tempu avó sira, rai ne'e naran kedas Sabuli. Tuir hanesan istória ne'ebé mak ha'u hatene, maka katak parte ami-nia suku ne'e iha mós ai ida, ai ida naran Sabuli ne'e moris barak. Barak iha ami-nia área Sabuli ne'e. I jeralmente katak bolu Metinaro ne'e tanba ami-nia área meti ne'e, tasi ne'e, meti ulun ne'e dook, luan tebetebes. Ne'e mak bolu naran Metinaro, maibé halo divizaun ba kada aldeia ka, ou uluk tempu portugés ne'e povoasaun. Ne'e iha ne'e povoasaun tolu de'it. Sabuli, Benunu, ho Manleu de'it. Ne'e tempu portugés nian. Poténsia no beleza ne'ebé ita bele hetan iha ekoturizmu Mangrove Sabuli. Vizitante sira bele la'o iha dalan ne'ebé halo ho ai-kabelak ho nia distánsia mais ou menus 350. No wainhira la'o tama to'o laran, sei haree hetan modelu rotunda ho letra T, no gazebo ho medida 4 vezes 6. Vizitante mós bele kontente haree paizajen ba tasi foho ho ai-horis ne'ebé matak no furak iha fatin ida-ne'e. Iha Sabuli ne'e subar buat furak ne'ebé barak tebetebes. Ita mai iha Sabuli, dalan ne'ebé tama mai iha Parapa laran karik ida-ne'e hanesan úniku iha munisípiu Dili. Dalan ne'ebé naruk metru 350. Ida-ne'e ha'u hanoin karik iha munisípiu seluk iha, maibé munisípiu Dili ida-ne'e mak naruk liu ona karik. Entaun, ida-ne'e ita la'o bá mai, entaun ita bele la'o metru 700. Ho ida-ne'e, aleinde ida-ne'e ita mós iha modelu rotunda ne'ebé furak tebetebes. To'o mai iha tasi laran ita bele haree modelu ho letra T. Depois de ida-ne'e, ita hakat tiha ba gazebo ida ho medida 4 kali 6. No ida-ne'e ita tuur iha tasi laran, ita sente ita sa'e ró ba iha hanesan illa ruma. Tanba uma ida-ne'e ho ninia parte iha ninia background ne'ebé la hanesan, furak la hanesan. Ita iha ne'e ita bele haree tasi, haree mangrove, no mós ita mós bele haree foho. Entaun ita haree ida-ne'e hanesan ambiente ne'ebé diferente tebes. Aleinde ida-ne'e ita mós tama iha área Parapa, ita sente fresku no furak. Parapa sira nia tahan nunka mais atu monu to'o hotu. Ita bele haree katak ida-ne'e matak hela de'it. Tinan tomak Parapa nia tahan sempre matak hela de'it. Ita bele sente anin nia fresku iha ne'e. Ita bele hateke ba oin, ita bele haree foho oan iha ne'ebá. No mós ita bele haree Parapa iha foho ninin sira-ne'e ita haree ba hanesan furak tebetebes. Ida-ne'e hanesan úniku Sabuli nian. Aleinde ida-ne'e, ita mós iha biodiversidade seluk. Ita iha manu tasi, iha kór mutin, iha kór metan, iha ki'ik, iha boot, ita iha hotu. Wainhira ita tuur iha ne'e, ita bele rona sira-nia lian ne'ebé halo ita kontente liután. Aleinde ida-ne'e, ita mós iha biodiversidade seluk hanesan lekirauk. Kuandu tempu tasi maran sira tun hotu ba meti, sira mós buka hahán nu'udar animál ne'ebé moris, sira mós presiza hahán, sira mós tun hotu ba tasi atu meti. Wainhira tasi nakonu sira bá fali foho leten, buka hahán iha foho leten. Depois, ita iha ne'e, ita iha tasi laran. Ami-nia peskadór sira mós iha inisiativa. Wainhira fatin ida-ne'e loke ba públiku, sira prontu atu lori vizitór sira sa'e bero-oan para bele hale'u iha Parapa Tatis sira-ne'e, bele mós la'o to'o iha inur-oan ne'e no mai husik imi iha fatin ida-ne'e atu imi bele sente fatin ida-ne'e ninia furak. Objetivu husi konstrusaun ba fatin ekoturizmu mangrove iha suku Sabuli mak atu promove kultura ho ekonomia lokál no jere di'ak ba ambientál ho nia baze mak komunidade. Ita harii ekoturizmu Sabuli ida-ne'e, ita iha mehi, ita iha objetivu katak ho fasilidade ida-ne'e, ita sei promove kulturál. Tanba ita-nia área mangrove ida-ne'e, desde ita-nia avó sira-nia tempu, área ida-ne'e sira proteje tiha ona ho serimónia kulturál hanesan tara bandu no mós hanesan serimónia kulturál sira seluk. Entaun, ita mai hakarak haforsa tan de'it buat ne'ebé uluk avó sira halo tiha ona. Segundu, ita mós hakarak atu promove ekonomia lokál. Tanba ita hatene katak komunidade ne'ebé hela iha tasi ibun ida-ne'e vulneravel tebes ba iha mudansa klimátika. Entaun ho fasilidade ne'ebé iha, iha ita esperansa boot katak wainhira loke ba públiku no vizitante sira sei tama sai husi ne'e, sira bele kontribui mós ba iha promove ekonomia komunidade lokál nian. terseiru mak ita hakarak atu fasilidade ida-ne'e jere ho di'ak, labele haluha mós kona-ba jestaun ambiente ne'ebé sustentável. Tanba ida-ne'e hanesan pakote ida, ita halo atividade ida-ne'e, husi projetu ida-ne'e, ho ninia baze mak komunidade. Katak restaurasaun ai-parapa bazeia ba komunidade. Entaun ita hakarak ho fasilidade ida-ne'e bele hi'it netik komunidade sira-nia ekonomia. No mós ita labele haree de'it ba ekonomia maibé buat tolu ne'ebé ohin ita temi ne'e tenke la'o hanesan. Diretora Elísia husu ba vizitante sira atu respeita kultura fatin ne'e. Tanba fatin ne'e sagradu, iha animál no balada orijen sira. No labele halo estraga animál sira no kumpre ba regras ne'ebé estabelese ona. Autoridade lokál suku Sabuli, Ricardo Santos hateten, wainhira halo inaugurasaun ba fatin ekoturizmu Mangrove Sabuli, sei entrega ba governu, liuliu ba autoridade lokál no munisipál sira, hodi servisu hamutuk atu bele hadi'a di'ak liután fatin ne'e iha futuru. Atu hatete hanesan nu'udar xefe suku iha área ida-ne'e, suku Sabuli ne'e. Ho buat ne'ebé mak agora parseiru internasionál sira ho hamutuk NGO sira ne'ebé mai hamutuk ami halo buat ne'e. I atu hatete katak tempu badak sira sei husik hela buat ne'e. Tanba tuir sira-nia servisu ne'ebé maka parseiru sira fó fiar ba sira halo. Remata sira sei entrega ba iha autoridade munisipál sira ho nasionál sira atu haree oinsá atu konserva ou hadi'a, atu halo di'ak liután. Hanesan líder komunitáriu, nia hakarak rekomenda ba governu atu bele konserva fatin ne'e sai di'ak liután liuhusi dalan kontinuidade hodi tau matan ba fatin ida-ne'e. I tuir ha'u-nia rekomendasaun ba ne'e. Tanba buat ne'e lakon tempu ona, halo ona buat ne'e sai di'ak ona, i hakarak ne'e atu konserva buat ne'e sai di'ak liután. I atu konserva di'ak liután ne'e maka ne'e ita governu ho hanesan governu husi nasionál, husi munisípiu sira, termasuk mós tama mós hanesan ho suku sira. Atu bele haree didi'ak atu bele konserva buat ne'e, labele hanesan halo tiha, soe hela, i la iha ema tau matan. Ba oin se wainhira fatin ne'e inaugura ona, komunidade sira bele fa'an sasán ka halo negósiu iha área ne'e hodi hadi'a sira-nia moris. I rekomendasaun nafatin hakarak atu hatete de'it katak ida-ne'e hanesan foin maka atu hatete de'it la iha ba Timor tomak maibé hanesan Metinaro ne'e, buat ne'e foin akontese. I tuir ami-nia observasaun katak akontese ne'e, ami sente katak buat ida ba ami di'ak tebetebes. Rezultadu di'ak i aban-bainrua ba ami-nia joven sira ka ami-nia komunidade sira ne'ebé maka hanesan hakarak buka moris ruma husi fatin ida-ne'e bele, katak bele fasilita ona sira. I ami mós iha ona parte iha grupu iha ona, grupu ne'ebé maka hanesan grupu ki'ikoan sira fila liman sira-ne'e, hanesan ita dehan OPMT sira, sira ne'ebé maka hanesan fila liman, ajuda husi parseiru sira mós ajuda feto sira. I ami mós iha ona grupu katak buat ne'e aban-bainrua maka entrega ba iha governu nasionál ka iha munisípiu sira atu servisu hamutuk atu sira-ne'e bele mai halo netik buat ruma iha área ida-ne'e para bele, ao menus vizitante sira mai ne'e hakarak bee ruma ka, hakarak katupa ruma ka, hakarak ikan ruma ka, bele lalika buka dook ona iha ema iha ona para atu hetan, fa'an buat ne'e. No ida-ne'e maka ami-nia hanoin maka ida-ne'e. Hanesan xefe suku, nia hakarak informa ba vizitante sira atu respeita fatin ne'e, tanba iha animál ou balada orijen sira. No husu mós ba vizitante sira hodi labele halo estragus ba fatin ne'e. Hanesan atu rekomenda ba vizitante sira mak ne'e. Tanba ita hatene ona katak ita-nia rai ne'e, ita Timor ne'e iha kultura. Berarti fatin sira hanesan ne'e, ita dehan ne'e fatin sagradu. Ita-nia fiar. Tuir ita-nia Timor nia kultura ne'e fatin sagradu, mai tenke respeita, tanba iha ne'e iha mós animál fuik. Iha mós manu, iha mós likrauk, iha mós samea, iha mós ikan, iha okos, iha. Ne'ebé ita tenke respeita sasán sira-ne'e. Mai nu'udar vizitante atu mai haree buat ne'e furak. La'ós mai hanesan mai maka atu halo estraga fali buat ne'e labele. Ne'e hanesan ha'u rekomenda ba vizitante sira atu mai, aban-bainrua sira tenke halo tuir buat ne'ebé maka iha ne'e, hanesan buat ida katak regras ne'ebé maka ami bele estabelese ne'e. Iha parte seluk, vizitante lokál ne'ebé halo paseiu ba fatin ekoturizmu Mangrove Sabuli hateten, sira hakarak vizita fatin ne'e atu halo refreshing husi anin fresku tasi nian, tanba iha uma sente rai manas, no sira mós hakarak haree mangrove nia furak no animál ka balada úniku sira iha fatin ne'e. Di'ak, ha'u hakarak mai vizita fatin, refere fatin ida-ne'e, tanba fatin ida-ne'e para ita hatene katak ita tama iha ne'e ita sente hanesan refresh tebetebes, ita tama mai iha ne'e ita haree balada ne'ebé mak ita iha uma la haree, maibé ita mai iha ne'e ita haree balada mesak oioin, depois ita rona bisu-bisu husi animál fuik ne'ebé mak la hanesan. Depois iha uma sente hanesan manas loos, maibé ita mai iha ne'e sente iha anin fresku, halo ita sente katak buat ne'ebé mak iha, buat ne'ebé mak iha uma ita sente ita manas demais, hanesan ne'e ita mai iha ne'e sente iha fresku loos. Ha'u gosta mai ba, mai viajen fatin ne'e, tanba ha'u haree fatin ne'e hanesan úniku liu iha munisípiu Dili. Ne'e mak hodi ha'u mós gosta mai iha ne'e hodi refreshing. Sin. Hanesan turista lokál, sira mós hakarak hato'o sujestaun ba parte kompetente atu tau matan di'ak liu ba fatin ne'e. Nune'e bele sai hanesan fatin turizmu favoritu ida iha munisípiu Dili hodi halo ita-nia nasaun sai furak liután. No sira mós hakarak hato'o sujestaun ba governu ba oin kuandu fatin ekoturizmu ne'e loke ona ba públiku, presiza tau atensaun di'ak hodi dezenvolve fatin ne'e, hodi halo sai furak liután, tanba fatin ekoturizmu ne'e la'ós ba de'it suku Sabuli, maibé ba mós ema hotu iha nasaun ida-ne'e, inklui mós turista internasionál sira. Di'ak, atu sujere ba governu, hanoin katak ida-ne'e la'ós to'o ba iha rohan de'it. Husu governu sira atu tau nafatin matan, tau matan nafatin ba fatin ida-ne'e, atu nune'e fatin ne'e bele sai furak liután, hanesan mós fatin turístika sira seluk. Tanba hatene katak fatin turístika sira mak bele halo nasaun ne'e furak liután. Ha'u iha sujestaun ruma ba parte governu, atu toma atensaun ba fatin hirak ne'e, tanba fatin hirak ne'e la'ós ba área be fatin Sabuli nian, maibé ne'e ba nasaun. Tanba ne'e parte iha fatin turizmu nian. Ne'ebé hanesan ba governu tenke tau matan ba fatin ne'e, hodi halo fatin ne'e hanesan furak liután. Hanesan turista lokál, ha'u hakarak fó-hatene ba vizitante sira seluk karik mai, tenke kuidadu fatin ne'e, tenke mai karik, labele haluha mós uza autan, tanba ne'e fatin ami bolu, iha área Metinaro kan bolu melga. Animál oan ne'e ami bolu naran melga. Tanba sira-nia tata ita-nia isin katar. Ne'ebé keta haluha uza autan, mai iha ne'e karik, kuidadu mós ambiente. Labele estraga animál, labele mós soe fo'er arbiru, tanba sira estraga tasi, bele halo tasi fo'er. No fó-hanoin ba vizitante seluk, wainhira vizita mai fatin ne'e, presiza mós kuidadu ambiente, labele estraga animál ka balada fuik sira, soe lixu ka fo'er iha nia fatin, atu nune'e labele halo tasi sai fo'er. Amores GMN, Postu Administrativu Metinaro, Munisípiu Dili, iha fatin úniku barak ne'ebé ita bele dezenvolve sai hanesan fatin ekoturizmu ne'ebé liga ba natureza tasi, foho, lagoa no rai-maran nian. Importante ba ita mak atu kuida di'ak poténsia no beleza sira-ne'e atu bele fó benefísiu ekonómiku ba povu no nasaun. Oke, amores, Jemen. Ida-ne'e maka rohan ba ita-nia akompañamentu ba iha edisaun ohin 42 ne'ebé maka hala'o iha ekoturizmu Mangrove Sabuli. I ikus liu ha'u hakarak taka ba programa ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita hotu ba aprende edukasaun viveirus nian, atu nune'e ita hotu bele prezerva no konserva hamutuk fatin mangrove ida-ne'e hodi sai futuru no promove para turista lokál no internasionál bele mai vizita iha fatin refere. No husu ba ita hotu mai suporta ekoturizmu lokál iha ita-nia rain. City Features, sidade, istória no rezisténsia.